Ke habitat asalnya ya, Po. Neng Nur. Oh iya. Hah? Kenapa? Itu bisa cakep gitu bapaknya sunat di mana dulu? Tuh, saya tanya aja lah sama Ah, kamu. Tanya. Di Tanah Abang rumahnya ya? Ah, itu abang tahu? Ah, nebak-nebak aja. Kalau tadi kenal-kenal sama orang Tanah Abang sih. Kira-kira mandang abang gimana? Gimana ya? Hah? Saya sih, ntar lu, Neng, ya. Saya minta dengan hormat ini ya Bang Dani Silibet untuk naik ke atas panggung, Neng. Neng, bang pengen kenal Bang Dani Silibet nggak? Iya, boleh. Boleh. Orangnya ganteng. Iya. Iya. Rambutnya nggak pernah dipotong. Iya, gunting nggak ada yang lupa. Tapi saya mah nggak punya ganteng, Bang. Nggak punya gantengnya. Yang penting soleh sama Yang penting soleh. Ah, abang banget itu, Neng. Asa. Iya, buat Bang Dani Silibet. Iya. Neng boleh duduk. Ah, sampai. Bang Dani, pesan Bang Samin itu, Bang Dani Silibet kerjain dulu. Itu. Ini ya udahan. Ah, ini. Oh, Dani semua, no. Bang Dani Gondrong. Dani. Ngomong-ngomong Tiska mana Tiska? Ah, di rumah. Lagi nggak diajak kok. Salamin Rangga kangen. Ini cakep nih Bang Akbar. Hah? Kalau Iya. acara budaya kayak gini, tiap saat dikerjain, Iya. dilaksanain. Terus banyak praktisi-praktisi budayawan Betawi tuh sampai ngerekrut nih anak-anak bocah nih. Betul. Ya, biar pada ikut andil. Sebab apa? Di hari raya saling memaafkan. Karena dosa dan hilaf yang berulang. Artinya? Seni budaya harus dilestarikan agar di masa depan nggak bakal hilang. Tuh, tepuk tangan dulu. Emang begitu, budaya perlu dilestarikan ya, jangan sampai hilang. Iya. Iya. Ngomong-ngomong saya permisi ya. Nah, itu suruh tampil dulu. Ntar dulu. Tadi saya di sini kasih ulang tahun dipakai kayak orang gile. Ini kadonya nih, kadonya. Ada. Oh, urusannya sama saya. Kalau mau pulang jadi berantem dulu sama saya. Hah? Pokoknya kalau kakak turun, kagak bakalan saya turun pulang. Bener nggak penonton? Oh, turun nggak? Turun nggak? Turun, turun, turun. Eh, itu Maksudnya turun, turun. Kan turun hari dia. Iya. Soalnya begini Pak, dari Bekasi ke Pamulang, makan buni minumnya es. Permisi saya mau pulang, bini saya udah SMS. Ya. Ya, dia baru terima SMS. Kalau dia bilang ke apa? Ke Bekasi lewat Pamulang. Iya, jangan lupa beli es putar. Saya sebenarnya dari tadi pengen pengen pulang lantaran bini saya udah nggak pakai daster. Ya. Lah, aku bini pakai daster. Bang, Apa? Dari rumah ke Bekasi, Terus? Lewat pasar beli tempelan koyo. Terus? Percuma abang dikasih. Terus? Baru nempel udah koyo. Dia belum tahu ketupat sayur laksa sama tempat lebih perkasa. Ya. Ayo Abang Dani. Udah ngapa suruh mantun? Turun tampil bang. Musik bang. Musrik. Musik. Ah iya. Ya, yang putih-putih dulu. Selanjutnya nanti ya tunggu buat abang-abang. Oh, Bang Samin. Ya, Kerekan siapin. betul. Merah putih pakai bendera. Bang, Ya. kebetulan tamu kita baru pada ngomong lagi, Bang. Ah. Ada si Kancil. Iya. Habis ini sama si Kancil Betawi ya. Iya. Ada lagi dari Pedro. Bendrong. Paling nanti di Iya, Lumbung Harapan ya. Mas Inti Raja Sileban. Iya, kasih tepuk tangan. Tepuk tangan buat Mas Inti Raja Sileban. Rambutnya kita lihat rambutnya. Sono, sono. Asik. Waduh dibantuin. Wah, dibantuin dia. Ampun, ampun. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tepuk tangan buat Tepuk Bang Dani. tangan. Ayo selanjutnya, Ya, Sangal si Kancil Ya, dari SKB, Sangal Kancil Betawi, pimpinan Bang Dul Kancil. Iya. Ya terima kasih Bang Dani atas waktunya. Mohon maaf ya kalau dari kerjain. Iya. Ya, selanjutnya Sagar Kancil Betawi, SKB, Pimpinan Bang Dul Kancil Betawi Benar, Bang. dari Cakung ya, Dari Cakung, Bang, jauh-jauh. Jawa Timur. Ya.